Lub ncauj tiag yuav muab koj noj tso cig. Tus nyob tid tuaj. Npe hu ua cas? Npe hu ua cas mas? Has mas. Mej ob tug lub npe hu ua cas no? Npe hu ua cas na? Ua li ua cas mej ob tug kab muaj xuv tooj muaj txwv txwv tau? Muaj lawm tab mej ob tug kab muaj xuv tooj. Yog mas txawm tias muaj txwv txwv ua cas tab kab muaj xuv tooj txwv tau? Muaj. Mej xuv tooj yog puas txawm? Tsis paub. Muaj xuv tooj tseem tsis paub hab txwv ua cas. Nyob rau lub hauv toj no ob tug muam no yog ob tug txaj muag dlua mej saib nws ob lub qhov ncauj no muab npus no nws twb tsis kav has los. Peb npaum ntuj no Hmoob nyob tej no nws twb tsis kav has. Tau mej plaub tug mej nyob twg tuaj? Mej nyob pem Laj Txhab. Mej plaub tug mej npe hu ua cas no? Koj lub npe hu ua cas no? Hu Maiv Yees no. Yog Hmoob dab tsi? Hmoob Xeem Yaj. Koj kab muaj xuv tooj tsis tau? Koj muaj ib lub hab. Koj kab ncu koj xuv tooj yog hu ua cas no? Koj xuv tooj yog puas txawm? 0166 puas txawm no? 0155 koj yam? 0166 55 04 216. Ua li ua tsaug koj ob tug muam. Tuaj nkaus lub hauv toj no koj saib puas lom zem hab puas zoo si? Ua li ua tsaug koj ob tug muam na. Ua li tshuav tus no ne. Koj lub npe ua cas no? Hu Koob no. Hmoob dab tsi? Hmoob Xeem Yaj hab. Koj kab tuaj muaj xuv tooj tsis tau? Koj mej ob tug yog nam laus nam hluas los? Yog hlob los? Mej peb tug hom yog? Ib hom twb tsis tau muaj tus hlub los muaj lawm? Muaj los? Ua li tshuav tus no ne. Tus muam na. Koj lub npe ua cas na? Koj lub npe ua Tswb na. Yog Hmoob dab tsi? Hmoob Xyooj. Hmoob Xyooj, koj twb yog thab lawv peb tug nyob ua lub zos pab? Ua li thov ua tsaug, koj kab tau muaj xuv tooj, koj xuv tooj puas tsawg? Koj tsis muaj. Ua li hu rau tus muam no yeej tau lawm yog? Na mej peb tug yeej txais tau ib lub xuv tooj los koj? Ua li thov ua tsaug, noj lub tshiab no nqaus lub toj no kuv saib mas muaj luag kawg nkaus li, peb cov Hmoob tuaj ua li no yeej zoo sab lawm. Ua li tsaug sab, mej saib saib nyob ntawm lub hauv toj no yog peb cov Hmoob coob heev. Yog leej twg pum mas txhua txhua lub xyoo yeej xav tuaj ntawm no nrog peb koom kev lom zem thiab nyob ntawm lub hauv toj no, nyob rau lub qab tsuas dlawb no puas yog? Nyob rau ntawm lub qab tsuas dlawb no nqaus lub hauv toj no nyob rau Vietnam Nam, nyob rau peb Nyab Laj teb chaws muaj luag kawg nkaus li. Peb ua tsaug rau sawv daws mej saib tej ntxhais no ib yam li peb cov Hmoob tiag tiag, lub ntsej muag yeej yog peb cov Hmoob xwb. Ua tsaug sawv daws na. Ua cas mej nyob twg tuaj? Has mas tsis txaj muag mas. Kuv yog tus noog xwb, kuv tsis yog tus khuav mej na. Thov mas. Has mej txaj muag los? Txaj muag tsis ua cas mas. Ib hom yog Hmoob. Has mas. Ua cas no? Ua li txeev tus muam tom no has ntej. Koj ne?